Kua ni vakayagataka, na vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki, ko a sega ni nomu. Qori na vale ni Yalo Tabu. Maroroya me savasava. Kua na vosa ca. Kua ni loma ca. Kua ni yalo ca. Kua ni lai kaseta tale e dua. Qori na vale ni Yalo Tabu, e tabu ni tovure mai kina na veika kece qori. Tukuna tale vei koya e tu yasamu. Ei, qarauna tiko qori na vale ni Yalo Tabu. Qori na vale ni Yalo Tabu. Ei, ei. Au sa kidava tale e dua na ka. Guess what? E rawa ni vakacurumi na yaqona ni Viti ki na vale ni Yalo Tabu? Ha? Come on. Come on. Christians. Christians. Vakacava? Kua ni o ni vosataki ira tiko na kana marijuana ni o ni kalasi vata tiko ga kemuni na qase. Kua.